Cześć, witajcie. Dobra, wracam po przerwie krótkiej. No dobra. A jest z nią Jula. Zapomniałaś o mnie powiedzieć. No wiem. Czekajcie chwilkę. Bo teraz wszystkie osoby piszą i chcę wytłumaczyć. Konta na razie nie odzyskałam niestety. Co, czekajcie, to jest już Jana, jest VIP, jest czaderska. Ma program na YouTubie. I spoko, zobacz i się przekonaj. Wpisz ją, czy Jana Games. Dziękuję, Agata! No weź, ja ci wyślę tu. Dziękuję, specjalnie pozdrowienia dla Agaty. Jakbym miała diamenta, to bym ci dała pozdro nawet. Po prostu dziękuję. Wysłałam ci. Dobra, nie będę, że nie będę to... Wysłałam ci na MSP. Pozdrowienia na it, bo nagrywam. Okej. Wysłałam ci. Zaraz powinnam dostać. Nagrywam. Chcemy 13 level, a nie 12. No dobra. Zobaczyć, czy się w ogóle coś zmieniło, ale wątpię, bo jest online od 20 minut. Ale nie wiem, bo zaraz mnie nie było. Czekajcie, dostałam SMS-a. Od Weroniki. Poczekajcie. Nie od Weroniki, tylko od mojej koleżanki innej Weroniki. Ona ma konto też na Moves Planet. Mam nieznajomych na nim uczyłam. Tak, była online przed 5 minutami, wtedy byłam na YouTubie i zobaczyć, czy tam się coś zmieniło. I próbowałam też e-maily i moje konto, wejść na moje konto. Napisała mi, bo wtedy chyba tak weszła. No dobra. Nic się nie zmieniło, ale to nie to samo. I pisałam właśnie XX Laura Ola XX. I właśnie ona też była, ona ma mnie znajomych właśnie i tylko dziewczynę w tym znajomych, na Julię Szyjamie. Ona mi właśnie powiedziała, że ja jej napisałam, że to ja. No i tak. O, Agata ma nowy level. O, przeze mnie! I dam autograf. To masakra, znowu. Jeden raz. Masz tak. Masz czwarty. Okej. No dobra. No, ubiorę się trochę smuciej, no bo tak na czarno. No bo jest smutno, tak. Nie mam za dużo rzeczy, ale... No okej. No, Na razie będę jeszcze próbowała odzyskać konto, ale wątpię, żebym dzisiaj odzyskała to konto. Mam chybkę. Okej, weszła. Co ona? Nie. Moje konto na razie nie wiem, czy tam się coś dzieje na razie, czy mnie zablokowała mnie. Nie zablokowała mnie, ale ja naprawdę nie wiem. Czy w ogóle odzyskam to konto, bo próbowałam wszystkiego, nawet zmieniałam hasło, nawet próbowałam się zalogować środkami, poradziła na przykład, żeby wpisać na przykład hacker 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 albo coś innego. Pozdrawiam XX Laura Ola XX. No właśnie. I też czasami nie piszę dużymi literami, bo na shift mam pauzę i dlatego czasami mi się robią pauzy. Okej. No nie będziemy na tym odcinku próbowali wchodzić na moje konto. No bo też... No ale spróbujemy, tak? Okej. Bierzemy się tak smutnie trochę. No tak jak czasami na pogrzebie się ubierają i jak jest smutno, ale ja się ubieram. O, No i już
powiedziałam już w tamtym odcinku, jak miałam pierwszy raz głos Kiciory, to już nawet... Właśnie miałam obejrzeć na telefonie, ale telefon mi, no nie chciał mi to. To tak. Ale żeby było wtedy ten... A dziękuję Ci bardzo XX Laura Ola XX za to, że mam głos Kiciory. Szukałam po prostu cały dzień, byłam u babci w dzień dziecka, szukałam telefony na YouTubie, jak się robi ten głos i nie mogłam niczego znaleźć, więc ona mi pomogła, dziękuję Ci bardzo. I ja nie wiem, czy masz kanał na X, czy nie masz, czy masz, nie wiem, czy masz jakieś inne konta, czy coś. No, jak masz na przykład konto na YouTubie, to macie ją subować, dawać łapki w górę, bo się wkur. No żartuję, no tak, no możecie, ale tak, że, no, dobra, sami wiecie. Ale też dawajcie jej pozdro, prezenty z listy, grafy, wszystko. A ja może tam jeden prezent, ale to po odcinku, albo na odcinku, żeby było fajnie. Tylko co by Ci tu dać? Co by Ci tu dać? Mi? Nie. Już myślę sobie, wiem. Ha, co by Ci tu dać? Co by ci tu dać? Dziękuję, Agata, dostałam prezent. Ja też. Co 2? Nie, 3. Ty masz fajnie, ja jeden dostałam. No bo za to, że ja dawałam jej grafy i przeze mnie dostała 2 levele. Ja też jej będę dawała grafy. Dobra, jest ważne. No to damy jej to. O, to nie jest dla VIP-a. Ja też może jej dam. Właśnie się zastanawiam. No dobrze, ten prezencik jest specjalnie dla Ciebie. Zrobiłam to na odcinku, żebyś miała większą sławę. No i coś, nie czekajcie, bo mi nie działa. Dam Ci prezent. Jeszcze na odcinku co? Chciałam sobie kupić coś z mojej listy, ale przypomniałam sobie, że miałam sobie kupić bluzki, a Aga mi kupiła bluzki, które chciałam sobie kupić. Teraz mam wszystko drogie, nie mogę nic kupić. Muszę coś dać Adze. Jeszcze mam minutę. Masz na listy? Jak na konto. Zaczynamy. Dzięki, Aga. Musimy jest na tym... Ale poczekajcie. Dobra, no Podaruję to... jej to. To ona ma jedynę na playliście. Na liście życzeń. Na playlistie po prostu. No dobra, to wszystko. Nie piszę jej na razie, że dostała prezent, ale chyba ona już wie, bo jej dałam. Ja też już jej dałam prezent. Nie mówię Ci do Ciebie, Julka, i nie mówię, że do Agaty, tylko do XX, Laura, Ola, XX. Nie wiem, jak ona ma na imię, dlatego mówię tak dłużej. Dobra, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. No, nie wiem, o co chodzi. Kurczę, nagrywanie, tak. Dobra, ja już kończę. Skype, no właśnie, pisałam z Tobą na Skype'a, ale weszłam sobie na Skype'a mojej siostry. Poczekajcie. Dobra, przepraszam. Znaczy nie na siostry tym Skype'ie, tylko czekajcie. Tak, jestem na siostrę. O, mi się pomyliło. Bo nie pamiętam, która to była. Jestem na siostrę, ale i tak ja chciałam tylko na to jeden porozmawiać z Julką. I nie będę mogła na przykład Ciebie zaprosić, XX Laura Ola XX, no moja siostra się nie zgodzi, żeby mieć w ogóle kogoś znajomych albo coś. No dobra, nieważne, ale też nie zapraszajcie, nie powiem jak się tam nazywam, no w sumie nie ja, tylko moja siostra. Żebyście nie zapraszali mojej siostry, bo ona się zdenerwuje i mi już mi Skype'a nie pożyczy. Ta Julka. Bo jej się komputer nie wydałam właśnie. No dobra, no to kończymy, pa.